Neli mahang neli arje nangkelang pen klarkle ason nangtum theklongji. Laso ke klarkle kejangri mathe abang lahelo. Ining karong abang avedet, ining karong kali athe abang lahelo. Pini ilitum akemang aputhak. Non Jakong along kedo bom atum, kachari bom asorkar atum nangkamatha kapangkre. Elam kajulongle asonsi pini latum nangmandet. Ajakong ta pi-etlo. Ajakong ta ehem atikup si dolo. Seta pini rat akar-i, rat akemang aputhak rat atum kapangkre abang ke lake ningduklo. Pini kachesong along chetheklongle ilitum. Arve arni chechakdet, son suri akesung itum chechakdet, chechak ikan. Kejoi ke kali. Non labangso achatai along, ha, Meghalaya ahoi kedai pen ke bang atum katu. Tata Mobile along chejok het, chejok het ke bang atum katu. Son chesong bom bang bom, chesong bom bang bom, sen pini abang ke, inut aphan damlo. Inut achethe kavedet lake lam aso kali bom mari atum. Hala komat pusi ke poset ma halatum aton alam pusi lake chinilo. Halabangso aphangso sangho ahem asor pen kechenglo, adon aram lapen asomar asomar pusi lake chinilo. Pini monit achethe aphan aphan ador ipi atum te. Rat akemang akar-i aputhak aphan ador ipi abang lapuson angthin kethe ante kethe asorkar aphan kethe ke bilang aphan ke. Lasi lapuson ke kapahi-ilo lake. Hari ba kalang. Lapen lapuson apor ahut neli ethe ye tum tum. Pini mo het ta chethanlo labangso achatai atum ke bang ke ingthiret atum ke bang. Dak ke bang atum an ta ingthiret ke banglo lapen hong pen. Lam nangingje duni, lun nanglun duni seta ingthiret le nangingje dun pu neli pu tum. Mo het ta neli pherangke atum athe ko dak pulo, bang sar kapalamthe ko, nangli bang aphan rat dun thekthe pute pasung ta pasungri. Komatne ke tekok chok abang dam thekthe pulotangte ingpai tekang thip ke neli noi, lang tekang tekok rat itum ke lang tekang tekok betul nang lapu. Lason thotsi neli kipu kangtung abang ke pini itum kachesong labangso kachesong along nang rat dun ingtungte pulotangte nangpasung ta nangpasung dun ino nangtotun kli noi. Nangtotun kli noi. Labangso kachesong aphrang ponbomlo ke, dambomlo ke. Pini isi pen isi, kengkam isi pen isi nangchunlo ke. Sarthe, neli chunthailo pune puli, isi pen isi nangchunlo. Sarthe Phangcho, dak Phari hini along alongle. Ningkan 42 sose. Labangso alongle chiri korai si labangso alongle kachelongle. Hala Paramananda Bhagat pen kechenglok aton aram atum ladak longle kacherai bor-i atum. Ahem arit gari motor chenan thailo. Seta ilitum ko-an ningkan chehangjo chehangjo pen plengple. Seta rat kachesong, rat kachingrum pen chuning an abang ke labangso alongle pen thanglelo. Thanglelo, thanglele. Neli halaso angdeng pen neli ning samdet nang pule neli kipu kali. Muthe neli kipu kangtung abang ke arni keturte, irui bang arni keturte aphi puthot arni nang nek kuding asonsi isi ning nang pakai theklo. Laso angthek abang lahelo, jongsi itum chingrum, jongsi itum ajab rapet pulotangte nangchunji pu angtheklo, ma kali ma kalang. Jongsi itum dokli asonte, labangso Phangcho hem alongle birdet seta nangdun prong asonte chunji ma lang. Lasi lake isi angtheklo. Non bolong ko mati long lama pinpura lo. Hala dapat pleng pleng. Seta la non ketharli an seta pupi apotlo. Komat apotlo, komat ajoinelo, putang lake itum kachingrum ajoine. Kachesong ajoine. Lasi don marli atum, nanglitum ning kibi chibi di putang lagi. Lapen ha kedamtang aningkan tovar krongpi along kachesong ahut neli ningjelo, kachesong ke ilitum thengni atheng ason nangji. Thengmi atheng ason, jotang thang le tikok seta ha adap an ta laso me kri dolang ko-an bang ning. Laso pun ason itum me kachingthir abang ke cheplang te pu neli ningjelo. Lasi pini neli theklong abang ke itum ta thengmi atheng kachingthirlo. Neli ning thepiklo. Halabangso arni itum chesongdet pen dak che-aphu phu pen lapu plungkir plungjanlo. Halabangso aphi itum chingrum thekji ma chingrum thekthe ma pu matha pilo seta pina chingrum detlo. Lahelo angtheklo. Lasi neli kipu abang ke ilitum laktong tene nangji, labangso kachesong abang bonbon nangji. Dambon nangji, lakle nangji, mat nangji ma. Don atum, rap atum, bang chipu do. Pirthe along ke itum ke joipiklo. Ha emahang kethek ahut masi ilitum ke district longloklo. Semson Sing Ingti, Ru Semson Sing Ingti district nang pilo longloklo. Pirthe along non lapuson akhei atum dolang, a district anta kave atum dopiklang. Pini refugee atum do. Pirthe along le pherang do thai atum dopiklang. Sitame ilitum ke dolang. Bang kipu do. Subhash Chandra Bose kaningje ta do. Ha areng kelong aphan kiplungsi India hemprek kehang ahut nang kaningje do. तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा pu kaningje do. Nanglitum bi thek nangchipinon, neli nangpajokpo pusi Subhash Chandra Bose kaningje. Halaso akai ahut ke, halaso akai ahut ke bang bi theksi kehang. Seta non akai ahut don kachesong atum ke bi thek nangpinon pule kehang kali. Seta labangso kachesong along nangchetongdun tha, nang-ajapdun tha pusi kipu. La-an jongsi ilitum chipi-un-e pulo tangte, sarpalam thedolo, kaphere akhei, kachesong si akhei ke kavolengji adim avelo, don atum ra avelo lake. Ipirlo. Jongsi kachesong kangtonlo, kachesong kejutlo pulo tangte, labangso akhei ke lake pirthe ke kedodunji aphan avelo. Pini nangdam nang, Karbi Anglong adang pinang ma. Ha Nagaland pen nangdunlo pulo tangte, Bokajan. La Bokajan ahithi kedamlo pulo tangte, kopilo theklongji abang ke, hadak abang ke nangli. La hithi angbong arjap damdunlo, ardi, ar-e pu chelang thailo pulo tangte, komatne inut bang Karbipi aphan pini pekok i ke theklong ik-arpik. Karbi Anglong mati tinte, dak Bokajan aso doji. Tinte, lapen motor ina supo ladak, havar keha. Havar keha hithi angbong chitim lason dak tha. Lapen motor ithom nang supo ladak ilitum. Phelangpi Kheroni. Langroi, laso Kopili langroi, lapu dambom dambom pen langroi kekaplo pulo tangte Karbi Anglong kejutlo ma pusi matha le kali ma kana. Langroi kekaplo pulo tangte dak ke Karbi Anglong kejutlo bon pu. La-an ilitum kamatha kesung abang dei. Si don atum rap atum, neli pini athe pi kaningje kangtung abang lahelo, pini ke khei apharman lamrai kedeng amei kopot kopi alamrai abang koson alamrai abang pu abang ke Mohen Rongphar sangho abang hiremlo, non epitheni ke hireng dolang, sitame neli ru philem detlo, pini dak neli nangkarjap ke, neli methang asong aphan, neli dak neli tehang along achetok angle neli kevang kali. Pini labangso achatai along kevang ke neli ta neli methang arong along labangso amei ta kedo. Lapen neli sitame labangso akhei, labangso amei alongsi kedo. Neli mahang kethek labangso akhei alonglo, lapen mo neli arni kejut, kethe kejut labangso akhei alongsi neli chethe judi kente. Mo neliphan nangkeplong ta ha, kona neli nangkeplong kali bo. Dak si plong ke laso akhei, labangso amei, labangso arong si nangplong ke. Lasi labangso akhei kepuru ahut, labangso amei kachingrum ahut, jongsi neli tunde pulo tangte neli kopi amonit lo. Kopi aning angthilo neli lo kedo puke. Si don atum, rap atum, nanglitum mathanon, pini dak neli kaprek bai neli kedang kali. Penap penap neli pini phosep tahai. Seta dak ke pini khei, mei, longri ajoine si dak nangkarjap. Lasi nanglitum sitame, ning kachipinei abang lahelo, rat ke, kaike sitame konat ma kachesong haladak si tung nangji. Konat ma kachesong halabangso achatai along suning. Konat ma kachesong si halabangso achatai along ke kedo nangji kedang ave. Pado nangji ma ilitum. Konat ma kachesong halabangso achatai alongsi ilitum ke dovek nangji pusi pini labangso achatai pen chuning rilo. Lasi dak kedang atum an ke ingthir-et pen le donon. Lapen hala hong pen nangkelangdun atum, nangkamathadun atum anta ingthir-et pen ningjenon, lasi pini pen anpar abangke neli ning the abangke kaprek kaprek atum do-an sitame labangso kachesong aphuthak abangke lam abangke nangpatidun ta pelo pusi neli ning the. Lahelo. Lapen labangso alam, lake athak angbong akelong lapen aki abangke la aber. Labangso alam ke kachesong alam kali lake. Labangso alam ke Karbi atum ape dong labangso alir dokok apotsi pini Karbi angthek ape kali ma kalang. Ante kopi apotsi pini lake, kopi asong aphansi aso alam kangthurlo pu neli nangpon te itu. Lama song lama kali dong atum ra atum lake. Karbi atum ape lo komat beta. Non laso choi hong tholo komat doyo. Laso choi hong tholo dolo. Aker, akelok, aki. Lake Karbi atum ape along alir do laso apotsi lake angthek aphansi pini dak kebi. Lasi lahai ke lam tang lake itum patit tap dia lagi pusi. Neli labangso achatai aphan chiningri lo. Si jo aphan ning oi thai ave, jo aphan kipuji thai ave, sitame itum ining thirem pen kachesonglo pulotangte ining eklai vet. Ha jutang akam longlo pulotangte itum ta song chingirle. Jutang akam lo pulotangte itum ta jutang isi, khei isi, me isi kekroi atum anke ining isi vetlo pusi, aningkanvang ta Karbi iso niso rong aje along abangke, aningkanvang ta lakh lakh arpu chetonglo. Kali ma kalang? Halabangso Karbi niso niso rong aje along ta aningkanvang ta itum song khei, song pu chilir bom nang pulotangte chetong un lang ba un-elo. Lasi don atum ra atum, non abangke lamrai kedeng kedeng apot pini kejutsi, pini itum labangso alamrai abang ningje ponpo. Kaningje tangsi ke-onglo, boi phisa neli kaningje thulo. Sorkar pen kachingki kachekroi alamthe an sitame sorkar atum elam ardi nang-en ingtungtedetlo, nangpaplengpi ingtungtedetlo, apotsi chesong nang lama chesong nanglo itum. Lasi rat thurpak chesong thu nangji, pajut kedamtang an ko-an ma kachiktir, la-an sose chiktir nangji ilitum. Lapen ningding nangji. Bang chok abang pusitame chesong along dun loilo bang ningje ri bang nelitum. Neli ningje ko masih ningje lo. Nelitum sitame ha college kani kono hotel ha 2016, 2016 pen pini arni an sitame emethang a-career doma aremethang arni ar-e matha thepin pensi labangso kachesong nelitum. Lasi ningding nangji. Lahen ilitum la ane-ong ketu-i aphan laso a-an, ilitum akasu, ilitum amano, mano nangkele ke. Arni nangko nanglang, hai pai nanglang, laso along le pathu nanglang, sok achili bar nanglang, sok achili pensi e nanglang, asok nangding nanglang, sok athe pathe nanglang, nangpi nanglang, laso asok athe ingtang nanglang, men nanglang, rot nanglang. Rot ya si nanglang, pakreng nanglang, pareng nanglang, tok nanglang, ingrap nanglang, tun nanglang, lasi bang mai tum asap, tum apa nanti? Kali ma kalang. Mate pini laso asok pini echok pen evan nang nang. Lake itum ningding nangji bang thek tum bang itum. Lasi pini echoklo pusi pini si itum evan along aso an nangji puke lake kali. Ningding nangji lasi jokpam dun loilo, chesong dun loilo pu ningje ri. Non alanglitum ke apa dolo puke. Ha komat atum ningkan kachesong jo. Non patai itum patai lang sudah lo. Chesong loilo pu ningjelo ma ningjeje. Lasi don atum ram atum kachesong ke aphan ponbom nangji, ponbom nangji, dunbomlo pu nangji, chun ponbom ko laso abangke ning arlo chibi tu. Atumi acho elo pon pini kuchilo pu ningje ma. Lake itum ponbom nangji, nomor itum lasi kachesong along dun loilo, chesong loilo pu jok ta ningje ri lake neli ningje ko ningje lama. Lasi mohet apui lo klardak pen kachesong ke sonni atovar do, isi atovar abang lahelo, PGR, VGR alongle along. Jongsi sorkar atum non ikep angbong along chetharle le pulotangte kachesong labangso chethan. Pini labangso sorkar labangso sorkar karjulongle ketheklong chekrong ter apot, non ni kevang bong jongsi dak tharle let pulotangte labangso ajakong pen lethot la-an sose tum chesong ne. Choro chokche tum. Choro chokche. Choro chokche. Labangso sorkar pini itum labang an inut apran damjui anta itum alam ardi ke ne apot tum chesong ne kali ma kalang. Lasi kadokave ta ning ingthin imut chetong prak pen labangso kachesong pachun tek nangji. Latum phere bomlo. Ajahak atum ke ha along kaprek kaprek longle phelang chiri bomlo atum, chiri bomlo. Lake itum chesong, itum chibit melang, angphun dam bomlang pu angthek apotsi atum kapherelo. Lasi labangso angphun abang ke mit mit nangji. Lasi non ni kevang bong don mani itum chesik ding oi. Chesik ding oi. Jongsi labangso sorkar itum aphan amek pen kachecharche, aduk kangthong chekrong tet pulotangte itum chesong vek nangji. Lahelo. Choi kedi. Choi kedi. Choi kedi. Lahelo. Itum kachesong labangso athe sitame ha nokbe do. Bang kipu ke labangso athe ke kepelo akhei pu kali. Nokbe do. Dak thong nokbe ta do. Lapen sopinso ta kali, so-arlo ta do. Rongpharpi Rongbe ta do kali ma kalang. Rongpharpi Rongbe inutvet. Jo otong pen, recho kapahi recho aphan, laso jo pen aphu jong kutahai pulotangte. Phe aphan kachine kachoni jong kapanai pulotangte pulo. Non akai kimi along ke, avelo ma Rongpharpi Rongbe? Avelo ma? Rongpharpi Rongbe ta do, lapen thong nokbe ta do, lasi ilitum kachesong ke, ilitum aphan pon bom nanglang, la-an chuning disi, neli lamthe tu dolo kardom. Pini dak